Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sadinten dilewati miasa samenit kamari orang ngempel di dieu geus ngempel deui begitu singkatnya dunia. Ku saking betah komo dipaparinan sehat, loba artos. Nya teu capek ripuh gawe asa sakedeung sapoe-sapoe teh. Tapi coba lamun dibere panyawat digana sadinten ge asa kesel komo eueuh nempo mah. Urang syukur ka Allah Subhanahu wa taala istiqomah salat subuh berjamaah, bahkan kamari menurutnya aya nu teu damang mencret kumaha rasana eta. Tepikeun kaduh minta izin ami cenah teu tiasa ieu tuh saking geus rindu geus katanam hatena betah cicing di masjid. Maka mudah-mudahan orang jadi ahlu masjid, nu betah di masjid, aya ketengan di masjid, keun dunia mah sakapanggih sapanasihan sacukupna asallah kurang. Dan ingan teu saeutik jelema poho ka masjid, poho ibadah, dunyana kurang, hirupna ripuh. Naon bedana? Mending urang getol ka masjid, hirupna ngarena, hirupna betah, komo dipaparinan kasehatan. Apalagi istiqomah salat subuh berjamaah. Banyak fadilah yang perlu kita ketahui dan menjadi motivasi untuk melaksanakan ibadah subuh. Di antaranya satu, orang yang melaksanakan sholat subuh berjamaah, Allah akan jamin, Allah cukupkan kebutuhannya hari tersebut. Sapoe ayeuna. Jadi lamun urang teh sholat subuh berjamaah, yakin insyaallah moal kakurangan naon kebutuhan urang dinten ayeuna. Doa yang terbaik kita pinta kepada Allah Subhanahu wa taala, terutama rezeki yang halal dan istiqomah melaksanakan ibadah, dipasieun keselamatan jeung sajabana. Yang kedua, orang yang sholat subuh berjamaah itu disaksikan oleh banyak malaikat. Jadi malaikatnya naik turun mencatat, dan pagi itu opersif, maksudnya mun bahasa urang mah. Anu tugas beurang teh gantian. Anu penting naik, anu beurang datang. Orang yang sholat subuh disaksikan oleh banyak malaikat, dan mereka akan selalu mencatat setiap kebaikan yang dilakukan oleh orang yang sholat subuh berjamaah. Fadilah selanjutnya, orang yang sholat subuh berjamaah, dia akan mendapatkan pahala haji dan umrah yang sempurna. Ayo terang. Tapi ada syarat, beres zikir teu pulang. Zikir diteruskeun dugikeun ka terbit fajar. Hese tetenya orang. Tapun guru mah lamun di Garut teh ditu can katurutan ku ami oge. Beres salat subuh teh zikir wirid sareng imam, batur arwi ajeuna mah calik we di juru masjid, tilawah Quran, zikir dan yang lainnya. Sampai kapan? Sampai terbit matahari. Lalu dilanjutkan dengan salat duha. Itu salah satu pahalanya bagaikan orang yang melaksanakan haji dan umrah secara sempurna. Subhanallah. Jadi teu kudu make ongkos 25 juta. Komo haji ayeuna 45 juta, nu murah. Ngantosan 18 tahun. Cukup orang sholat subuh berjamaah, lalu kita i'tikaf di masjid. Saya teh jam kita pingin sayang belenyang jeung sajabana. Kita tahu minimal tidak hari ini ke depan punya satu amalan, kita mendapatkan pahala haji dan umrah. Fadilah selanjutnya, orang yang sholat berjamaah, maka setiap langkah subuh, setiap langkah dari rumahnya itu diampunkan 10 dosa. Salangkahna 10. Berarti lamun buajah ida aya 50 langkah, 50 kali 10, 500 dosa. Subhanallah. Pertanyaannya, apakah dosa kita sebanyak itu? Boleh jadi lebih. Karena setiap detik bisa saja terbesit dalam hati kita tidak suka sama seseorang. Setiap waktu kita bisa saja terbesit atau ketemu dengan seseorang dan melakukan sebuah kehilapan. Baik dosa terhadap manusia, apalagi dosa terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita diampunkan. Bahkan bukan hanya dosa yang diampunkan 10 setiap langkah, diangkat derajatnya. Hanya perspektif diangkat derajat di sini bukan berarti jadi gagah, jadi buka pangkat jabatan di hadapan manusia, bukan. Tetapi Allah muliakan hamba tersebut. Boleh jadi ada dua tipikal orang yang dimuliakan Allah, secara zahir manusia dia hina, miskin, penyakitan, tidak berpendidikan, awam. Tapi mereka ikhlas ibadah, sabar, maka dia tetap mulia di hadapan Allah meskipun secara zahir hina di hadapan manusia. Ada juga orang yang secara kasat mata berpendidikan, soleh, dermawan, dimuliakan di masyarakat, dimuliakan di hadapan Allah. Ada mereka yang secara fisiknya bajunya bagus, mobilnya mengkilat, rumahnya bertingkat, tapi dihinakan oleh Allah.
Siapa? Mereka yang tidak menggunakan hartanya, titipannya di jalan Allah. Apalagi kekayaannya dipakai kesombongan. Yang lebih parah lagi mereka yang hidupnya susah, penyakitan, teboga gawe, dihinakeun di masyarakat, taradah ibadah, gering nu nempok, mau tahu nu apal. Wah, eta mah kacida pisan. Urang mah mudah-mudahan dimuliakan di hadapan Allah yang utama, dimuliakan di hadapan manusia dengan sholat subuh berjamaah. Insya Allah banyak sekian hikmah. Salah satunya yang tadi kita dicukupkan rezekinya, kita dicukupkan kebutuhannya. Dan paling sulit ibadah teh salah sawiasna asar sareng sholat subuh sanajan 2 rakaat. Jadi pamamat subuh teh ukur 2 rakaat. Teu meunang sanajan rajin ami bapak mah mumpung kerajin ayeuna ye bismillah rek istiqomah salat subuh teh rek 4 rakaat teu meunang tetep karena syariatna 2 rakaat. Marah loba pahalana rek 4 mah zuhur, asar sama isya. Salat subuh teh panghesena rata-rata mah 80% teh atau 81% mah waktosna nuju kulem raos. Peuting bobona kapeutingan subuh bugahna kasubuhan. Itu secara spiritual pahalanya. Secara kesehatan, orang yang sholat subuh berjamaah itu dijamin akan lebih sehat. Udaranya segar, Bu. Betul ya, Bu? Kalau subuhnya bangunnya terlambat sok pararusi, jika sholat asar dengan lamun sare asar dengan sok lalieur. Bahkan dina kitab taklim mun telepat mah sarena subuh teh ba'da subuh teh sare deui cek bahasa urang yu rasul pakar ngawaris karena kamiskinan. Jadi lamun aya miskin gampang geus salat subuh we sare ke hudang jam 3. Insyaallah dunyana kahidupanna moal aya buktosna. Mata ulah dididikeun bobo pagi teh margi eta bobo tos salat subuh teh margi eta teh yu rasul pakar. Ari bada asar bobo yu rasul jinan ngawaris kana gila. Ih nya sok linglung memangnya. Ya teh subuh, ya teh tangis maghrib. Nah, mudah-mudahan dengan apa yang disampaikan menguatkan, menambahkan ilmu kita, menguatkan motivasi ibadah kita sehingga kita meraih kemenangan, kebahagiaan fid dunya wal akhirah. Wa sini wa iyyakum bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.